Tshuaj zoo mob kaus hniav, tsis hais kaus hniav kab noj, kaus hniav kab thov, kaus hniav los ntshav los yog qhov ncauj tawm, qhov ncauj qaub es ua pa tsw ntxhiab. Kuv tij laug Luj Kab muaj tus tshuaj uas los kho tau nej cov hniav thiab qhov ncauj tawm zoo li ntawm no. Tsuas yog koj muab lub tshuaj no nrog mus rau koj tus kaus hniav xwb, ces nws yuav ntaug tha thi li 1 nas this ntawd, thiab koj rau li ob peb zaug mus lawm, ces yuav ua rau koj tus kaus hniav uas nws twb lwj hauv paus ntawd rov qab fwb fus nws cov nqaij tuaj mus tua tau tus kab tuag, cov nqaij rov qab hlav tuaj mus ua rau koj tus kaus hniav tsis puas. Yog thaum koj hnov tias koj tus kaus hniav rhiab rhiab, noj tsis tshua tau qaub, los yog tias muaj tej kab dub dub tej kab daj daj raws tus kaus hniav ces txhais tau tias koj tus kaus hniav tab tom pib puas lawm. Los twb yeej kho tau tib si los mus txog ntua rau cov tus kaus hniav twb thoj qhov los yeej pab tau tib si. Tam sim no kuv cav promotion luv nqi nyob rau hnub no mus txog ntua rau hnub vas thib 1 lub 4 hlis, yuav nqi tus nqi uas zoo nkauj tshaj plaws rau nej. Yog leej twg xav tau tus nqi zoo nkauj no ces los yuav nyob rau lub caij nyoog no. Nyob sab Nplog no ces nej hu tau rau tus xov tooj 02077679064, 77679064. Nyob rau sab Nyab Laj no ces nej hu tau rau tus xov tooj 8432702947, 8432702947. Nws yog kuv tus qhua lub npe hu tias Huaj Xeem Xyooj nyob rau sab Nyab Laj, nws mam li xa rau nej. No qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npaws sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg dab tuag tshav no dua ib zaug ntxiv thiab. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuv yuav los nrog txoj me dab neeg Zeej Keeb. Nyob li Zeej Keeb ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu rau kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu tsib uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau hauv ntu hauv no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Zeej Keeb ntu rau hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Cov neeg uas nyob rau puag thaum ub, lawv tus kheej ces lawv nyiam ywj thwm yam uas niam txiv muab los tshaj plaws li. Qhov peb pom hais tias nyob rau cov nam cov movie nyob rau txheej thaum ub, es tus twg tus twg los hwj txwv ntev li ntev, plaub hau ntev li ntev tsis txiav. Ntawd tsis yog tias lawv tsis muaj txiab txiav los yog lawv tsis paub txiav, tiam sis ntawd ces twb yeej vim yog lawv ntseeg hais tias txhua txhua yam uas niam txiv muab los yog yam uas tseem ceeb thiab muaj nuj nqis tshaj plaws. Yog koj muab txiav tawm mus lawm, ces npaum nkaus li koj txiav koj tej tes tej taw, txiav koj tej koob hmoov tawm mus lawm xwb, ces lawv thiaj li yuav tseg tsis txiav na. Yog nyob ib tug neeg twg lam raug txiav plaub hau los yog lam raug txiav hwj txwv, ces tus neeg ntawd poob ntees loj tiag tiag los yog tias lawv hu tias poob piaj tiag tiag, txaj muag kawg nkaus. Peb thiaj li pom hais tias nyob rau txheej thaum ub ntawd, mas tsis hais tej duab los yog tej pej thuam los yog tej movie uas lawv ua, txiv neej yawg ces txhua tus puav leej tuaj hwj txwv tag nrho thiab plaub hau ntev ib yam nkaus li poj niam xwb. Zoo ib yam li thawj tub rog Kim Maus thiab ntag, uas nws lub qhov muag twb dai vias tawm plaws los lawm los nws tseem tsis nyoo muab pov tseg thiab muab noj rov qab rau hauv lub plab, vim ntawd yog yam uas niam txiv muab los. Yam uas Kim Maus ua no thiaj li tau ua rau ib tsoom tub rog Hmoob lawv pom thiab lawv ntshai Kim Maus tshaj plaws li, vim tsis muaj ib tug neeg twg uas yuav ua tau ib yam li Kim Maus ua. Ces ua rau cov tub rog Hmoob thiaj li cwj thiab nco tau kiag tias yawg Tswb Tuaj muaj ib tug thawj tub rog hu ua Kim Maus mas heev tiag tiag. Nws twb yeem noj tau nws lub qhov muag rov qab nqos rau hauv plab lawm. Lub sij hawm no lauj, huab khiav riv zis os, huab dub huab doog ces khiav riv zis. Cov pa taws uas ncho kub hnyiab hauv no ces kub sib ntswg zos dub nciab rau saum ntuj, ua lag dub ces quaj nrov qig qag ya dub pes vog los npaj yuav noj nqaij neeg tuag thiab nqaij lwj xwb ntag. Tub rog thiab laj mej pej xeem ces khiav ntsuag qees rau ub rau no quaj ntsuag qees cuag li cas. Tam sim no yawg Tswb tuaj tab tom swb tsov raug, lawv ces khiav ris rws rau ub rau no xwb. Xib Loov yog Zeej Keeb tus thawj rog, ntaus thawj hlo coj tub rog raws tua kiag yawg Tswb tuaj lawm thiab ntag. Yawg Vwj Pov lawv lig qab thiab raws tua tib yam nkaus. Lub sij hawm no Zeej Keeb raug lawv peb xib fwb thiab thwj tim koom sib tawm tsam ua rau Zeej Keeb tsis nco qab ceev faj, raug Zeej Keeb yam sab kawg nkaus. Tiam sis Zeej Keeb yog tus thawj hauv rog thiab yog tuam thawj loj, li cas los nws yuav tsum tau coj tub rog raws tua ntaus thawj hlo cov tub rog thiaj li yuav muaj siab thiab muaj dag muaj zog. Ces Zeej Keeb thiaj li tau nce hlo nws tus txiv nees thiab raws ceev li ceev tuaj mus rau puag pem ntsa tshab yeej, raws tua kom tau yawg Tswb tuaj ntag. Lub sij hawm ntawd lauj, yawg Tswb tuaj ces nce hlo nws tus txiv nees khiav ceev li ceev xwb, cov tub rog Hmoob ces raws tua ntsuag qees cuag li cas xwb ntag. Lub sij hawm ntawd yawg Laj Xab Khu pem tus thiaj nrog rau Hli Nra lawv puav leej caij nees nyob tsis deb tsis ze rau ntawm yawg Tswb tuaj saib xyuas tsis pub ib tug tub rog Hmoob los ze li. Tiam sis yawg Tswb tuaj nws yeej tseem ntshai thiab tsis tau tso siab kiag vim nws paub hais tias zaum no tsis zoo li zaum ib lawm, yog tias Zeej Keeb caum tau yawg Tswb tuaj ces Zeej Keeb yuav tsum muab yawg Tswb tuaj tua pov tseg no xwb. Thaum no cov tub rog thiaj li tias yawg Tswb tuaj yog tus twg, mas cov thawj hauv rog yeej nthe nqho tias cia li raws ntes kom tau yawg Tswb tuaj, ntes kom tau yawg Tswb tuaj xwb ntag. Thiaj li muaj cov tub rog me uas lawv yeej hnov yawg Tswb tuaj lub npe ntes los mus lawm, tiam sis tsis tau pom dua yawg Tswb tuaj li. Mas nyob rau txheej thaum ub nws tsis zoo ib yam li nim no yuav muaj xov tooj pom saib txhua tus hais tias tus twg zoo li cas rau li cas. Nws tsis muaj li ntawd, muaj qee tus kiag ua hauj lwm rau hauv vaj loog huab tais los tas txwv tag yus lub neej txoj sia tiam sis twb tsis paub hais tias yus tus huab tais yog tus ntsej muag zoo li cas. Ua rog raws tua tub rog rau ub rau no tag yus lub neej txoj sia plaub tsib caug xyoo, tiam sis twb tsis tau pom dua yus tus thawj hauv rog dua ib zaug hais tias lub ntsej muag zoo li cas. Vim rau qhov tias cov neeg uas nyob rau meej mom siab nyob rau txheej ntawd feem ntau kiag lawm ces lawv nyob rau qhov chaw loj xwb, lawv tsis nyiam nqis txog rau qhov chaw me. Ces yog koj yog cov tub rog me, cov neeg me xwb tsis muaj hnub uas koj yuav tau ntsib tus neeg loj kiag li na. Zoo ib yam niaj hnub nim no yus thiab los mas, ua neej los tau 20 tawm xyoo nyob rau hauv teb chaws Nplog no twb tsis tau paub dua hais tias, tsis tau pom dua hais tias yus tus lav thab npas lub ntsej muag zoo li cas, uas pom tus neeg tiag tiag thiab lub suab zoo li cas, tsuas pom nyob rau xov tooj xwb. Es nyob rau txheej thaum ub twb tsis muaj xov tooj, tsis muaj movie los saib thiab, ces lawv thiaj li yeej tsis tau paub hais tias Tswb Tuaj yog tus zoo li cas tiag. Thaum no cov tub rog tias, Tswb Tuaj yog tus zoo li cas lauj? Mas Tswb Tuaj yog tus neeg loj siab plaub hau ntev ntxhov, thiab hwj txwv mas ntev ntxhov, hwj txwv ces ib dos kiag rau puag qab pob tsaig na. Cov thawj hauv rog thiaj li nthe nqho tias cia li raws kom tau yawg Tswb Tuaj. Yawg Tswb Tuaj ces yog yawg uas hwj txwv ntev ntev caij tus neeg liab pem ko ntag. Cov tub rog thiaj li saib kiag ua cas muaj ib yawg loj rog tsawv, hwj txwv mas ntxhov nphoov hnaiv lub tsho tshaj sab daj ples, caij tus txiv nees liab sia ib rab ntaj, ceev li ceev puag pem nyob rau ib cheeb tsam ntawd muaj peb leeg caij nees caum. Lawv thiaj li tias, Ub, paub lawm lauj, paub lawm lauj. Mam li raws tua thiab raws ntes kom tau yawg Tswb Tuaj. Cov tub rog Hmoob ces yeej lawv liag lawv liag yawg Tswb Tuaj qab thiab xwb. Yawg Tswb Tuaj saib zoj ub tsis tau lauj, yog zoo li no lawm ib pliag lawv yuav tsum raws ntes tau kuv xwb. Yawg Tswb Tuaj caij nees ceev li ceev los nws thiaj li thau kiag nws rab ntaj ntawm duav los muab nws cov hwj txwv hlais kiag tam sim ntawd pov tseg ntag, ua rau hwj txwv luv kiag lawm. Thaum no lawv tsis paub yawg Tswb Tuaj lawm, vim rau qhov lawv raws nrhiav yawg hwj txwv ntev. Tiam sis tib pliag ntshis xwb rov qab hnov cov thawj hauv rog Hmoob hais tias, Yawg Tswb Tuaj yog yawg hwj txwv luv na, yawg hwj txwv luv uas hnav lub tsho tshaj sab daj ples caij tus txiv nees liab. Cia li raws tua yawg Tswb Tuaj, ntes kom tau yawg Tswb Tuaj ntag. Thaum no cov tub rog Hmoob rov qab raws yuav tau yawg Tswb Tuaj thiab tub rog mas yeej khiav ris rws lij lias lias rau ub rau no xwb. Lub sij hawm ntawd cov thawj hauv rog los pab tsis yeej yawg Tswb Tuaj li thiab, tsuas muaj Laj Xab Khu lawv nyob nrog. Tiam sis yawg Tswb Tuaj lub sij hawm ntawd nws tsis ntseeg siab rau leej twg li lawm, nws yuav tsum tau peem nws tus kheej kom dhau. Muaj Laj Xab Khu lawv peb leeg xwb, lawv mas yeej txuj ci tshaj li kawg nkaus, tiam sis yog cov tub rog Hmoob raws tau es lawv rho xub hneev tua cuag ntuj los nag ces tseem muaj txuj tshaj li li, yog tsis muaj txoj sia tshiab ces yeej tsis dim. Thaum no yawg Tswb Tuaj saib zoj tsis tau lawm lauj, yawg thiaj li muab kiag yawg lub tsho tshaj sab hle zog pov tseg, thiab muab kiag yawg daim ntaub nraum nraub qaum coj los khi kiag yawg lub taub hau rau ntawm qab pob tsaig. Ces cov tub rog Hmoob raws saib no ua cas tsis muaj tus neeg twg uas nws yuav hnav lub tsho daj plhe li lawm. Yawg Tswb Tuaj thiaj li khiav los deb loo. Yeej tseem hnov cov tub rog Hmoob mas sib nthe zom zaws tias, Yawg Tswb Tuaj, ces yog yawg hwj txwv ntev. Muaj qee tus ces tseem nthe nthe li no, muaj qee tus ces nthe nthe tias, Yawg Tswb Tuaj yog yawg hnav lub tsho daj plhe, yawg hwj txwv luv puag nram qub qab nrad tuaj. Thaum no yawg Tswb Tuaj khiav los ib sab rau puag pem no, ces nws thiaj li los ntsib kiag nws tus thawj hauv rog Npas Tej. Ces thawj hauv rog Npas Tej thiaj li tau coj kiag yawg Tswb Tuaj khiav raws kiag cov kis tsua tawm kiag rau hauv lub nroog hauv taum hauv los mus lawm. Thaum no Xib Loos yog tus uas ntaus thawj hlo coj cov tub rog Hmoob khiav raws ti ti yawg Tswb Tuaj los mus. Tiam sis thaum los mus txog ntua rau puag pem taw tsua uas yuav dhau lub nroog hauv taum no, ces yawg Tswb Tuaj tus thawj txiv tsav xwm uas lub npe hu tias Xu Hub no, nws yeej paub hais tias yog tias yawg Tswb Tuaj tawm tuaj mus tawm tsam nrog zeej keeb ces yuav tsum swb xwb xwb li, tiam sis nws cheem tsis tau yawg Tswb Tuaj lawm, ces nws thiaj li tau txhib rau ib tug tub rog me xwb na, tus no yog nais koom huaib xwb. Tiam sis muab tub rog nto txhiab leej rau nws coj, uas yog tub rog yog 3000 leej ntag, nkaum nyob rau ntawm lub hav zoov A Lis uas nyob rau ntawm taw tsua dawb ntawd tod. Tus tub rog no hnub nyoog tseem mos xwb. Nws caij ib tug txiv nees mas tus txiv nees no yog ib tug txiv nees kob av tshauv na. Mas tus txiv nees av tshauv no yog ib tug txiv nees uas loj, muaj zog kawg nkaus, ob lub qhov muag, qaum qhov muag mas pob muag ntawd mas dub nciab xwb. Mas tsis hais txheej thaud los yog txheej niam no na, tsiaj no ces tsis hais nyuj, twm los yog nees, los yog qaib xij, yog tias nws yog kob xim av tshauv no ces nws zoo tu thauj nra xwb. Yog nyuj thiab nees no ces zoo tu thauj nra xwb, ho yog qaib no ces zoo tu tua noj xwb na. Ho yog tias nyuj av tshauv es koj tu sib nraus no ces nws yog tus tsiaj tsis muaj hmoo yuav rau koj swb thiab poob nyiaj. Ho nees, yog tias tus nees av tshauv no ces nws yog tus nees tsis muaj hmoo uas koj caij lawm yuav rau koj ntsib kev phom sij txog rau lub neej txoj sia. Ho qaib los xij, yog tias tus qaib av tshauv no ces yog koj tso sib tog ces nws yuav swb ua rau koj poob nyiaj tib yam nkaus thiab xwb. Ces xim av tshauv no ces yeej yog xim uas caiv tuag nthe nyob rau lub caij nyoog ntawd, yeej tsis muaj ib tug thawj hauv rog twg yuav siv ib tug txiv nees txho kiag. Tiam sis ua cas tus thawj hauv rog no nws ho caij tus txiv nees av tshauv txho na uas yog Xu Hub tus tub rog me no. Tus tub rog ntawm no nws lub npe hu ua Luj Kim Tsawb no. Nws tau coj tub rog 3000 leej nkaum nyob rau ntawm lub hav zoov A Lis ntawd tod. Thaum uas yawg hlob Tuam Meem Fuab khiav los txog ntua rau ntawd, ces Luj Kim Tsawb thiaj li tau tawm plaws los nyob ntawd tos kiag thiab hais rau yawg hlob Tuam Meem Fuab hais tias, Yawg hlob Tuam Meem Fuab, thawj txiv tsav xwm Xu Hub twb tau kom kuv los nyob ntawm no tos koj thiab npaj tsheb nees pem rau koj lawm. Koj cia li nce lub tsheb nees no thiab mus ua ntej rau puag pem nroog loj. Kuv mam li nyob ntawm no tiv thaiv cov tub rog Hmoob tsis pub raws tuaj lawm. Yawg Tswb Tuaj thiaj li tias, Koj npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Luj Kim Tsawb no, yawg hlob Tuam Meem Fuab. Thawj txiv tsav xwm yog tus teeb tsa kuv tuaj nyob ntawm no tos koj ntag. Xu Hub yog tus uas xa koj no los? Zoo, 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 zoo. Cia li muab cov tub rog Hmoob ntawm ko tua kom tuag, tsis txhob pub nws raws tau kuv. Tom qab mus txog chaw lawm, kuv mam li muab paj tshab kom zoo rau koj. Ces yawg Tswb Tuaj thiaj li tau nce lub tsheb nees no thiab mus txuas ntxiv lawm. Tam sim ntawd cov thawj hauv rog txhua leej txhua tus mas nyias tawg nyias ua sab sua, nyias khiav nyias rau ub rau no tag. Tsuas tshuav Laj Xab Khu lawv peb thawj tim thiab ob peb leeg tub rog thiab ob peb leeg thawj txiv tsav xwm nrog yawg Tswb Tuaj lawv caij nees, nce lub tsheb nees ntawd thiab cov tub rog ntawd nce mus rau pem nroog loj lawm. Thaum no Luj Kim Tsawb thiaj li tau nyob ntawd tos kiag ua cas Xib Loos tib pliag xwb, Xib Loos caij nees raws qab los txog ntua rau ntawd coj tub rog yam coob kawg nkaus ntag. Xib Loos los txog ntua ntawd ua cas Xib Loos mas hnub nyoog twb 30 tawm xyoo lawm. Saib zoj no muaj ib tug nyuam hluas hnub nyoog ntshe cuag khwv yees li, yam siab los ntshe 25 xyoos xwb, tsis siab mas twb tsis txog. Caij tib tug txiv nees txho nyob rau ntawd, hnav ib lub tsho tub rog uas yog lub tsho hlau dub, tiam sis lub tsho ntaub sab hauv ho yog lub tsho ntaub dawb thiab khi daim ntaub dawb rau nraum nrab qaum, nqa rawv tib rab ntaj hmuv rau ntawm tes thiab ntag. Tus yawg ntawm no Xib Loos yeej paub zoo hais tias yog leej twg, vim ua ntej no Xib Loos yeej yog Tswb Tuaj cov tub rog los mus thiab xwb. Xib Loos los txog ntua rau ntawd Xib Loos thiaj li tau tes ntshis rau Luj Kim Tsawb hais tias, Luj Kim Tsawb, koj cia li txav kev, kuv tsis xav tua koj. Luj Kim Tsawb thiaj li tias, Thawj tub rog Xib Loos, koj yog neeg ntxeev siab, koj mus pab yeej ncuab tog, koj tseem rov qab tuaj raws tua peb tus thawj coj thiab los? Kuv yeej nyob ntawm no thaiv kev, yog koj muaj txuj heev ces hla kom dhau kuv xwb ntag. Ua ntej no koj yog tuam thawj hauv rog loj, kuv tsis muaj tsab peev xwm yuav nrog koj sib tawm tsam, tiam sis tam sim no koj yog yeeb ncuab lawm, yog koj heev tiag ces nkag los xwb. Xib Loov thiaj li caij nees zam zis los mus thiab tias, Luj Kis Tsawb, koj tsuas yog ib tug me nyuam tub rog me xwb, koj yuav heev luaj twg? Kuv qhia rau koj paub hais tias koj hauv xaws twb tsis tau qoos, koj tseem tsis tau paub qhov tseeb hais tias dab tsi yog dab tsi tiag tiag. Kev ua rog no tsis muaj neeg phem neeg zoo, leej twg yeej ces leej twg neeg zoo xwb. Tiam sis ua hauj lwm yuav tsum xaiv nrog tus thawj coj uas kom muaj dej siab, koj txoj sia thiaj li yuav ntev, koj lub neej thiaj li yuav nyob tau kaj siab. Yog koj tsis zam kev tsis txhob tu siab rau kuv Xib Loov. Tam sim ntawd Xib Loov thiaj li caij nees nplawm sab ntws ncaj nraim coj kiag nws cov tub rog los mus tsoo nrog Luj Kis Tsawb cov ntag. Luj Kis Tsawb thiaj li nplawm kiag nws tus txiv nees uas yog tus txiv nees txho ntawd mas hawb tas zog li. Nplawm sab ntws tom no los mus thiab tawm tsam nrog Xib Loov yam hnyav kawg nkaus nyob rau thaj chaw ntawd ntag. Mas nyob li ntawm Luj Kis Tsawb no mas nws tau tub rog yog 3000 leej los mus, tiam sis nws tau muab 1000 leej nrog rau yawg Tswb Tuaj, coj yawg Tswb Tuaj rov qab mus rau pem nroog loj lawm. Ces nws tau muab 1000 leej mus nkaum nyob rau nram qab vim qhov ntawd nws ua lub dawm nyob rau sab nraud ces nws ntxeev lawm, ces ntsia tsis pom sab nraud. Nws tau kom 1000 leej tub rog ntawd lawv mus txiav ib leeg ib re nroj los yog ib re ntoo uas luaj caj npab no khi rau ko tw nees, thiab lawv caij lawv cov nees ncig nyob rau lub dawm sab nraud kom ncho pa lug tuaj mus xwb. Ho nws cov tub rog nws coj tiag tiag no ces yog 100 leej nrog nws xwb na. 900 leej ntawd no ces nws muab nkaum nyob rau ob sab ntug zoov ntawd tib si tos npaj hneev tib si lawm. Ua cas thaum no Zeej Keeb nrog rau Vwj Pov thiab Hawj Xam Thaij lawv tuaj txog rau tom no, ntsia los mus no cov tub rog ces nres zom zaws nyob rau tom no, tseem tab tom ntsia Xib Loov tawm tsam nrog Luj Kis Tsawb yam hnyav kawg nkaus. Tiam sis ua cas thaum Zeej Keeb tuaj mus saib no Luj Kis Tsawb no tsis yog ib tug neeg dog dig. Nws peev xwm caij tau tus txiv nees txho qhov muag dub thiab tawm tsam nrog Xib Loov, xyov nkawd twb tawm tsam yam ntev lo luv lawm. Tiam sis saib tam sim no ces zoo nkaus li Xib Loov nws muab tsis tshua mus Luj Kis Tsawb. Zeej Keeb thiaj li tau nug rau nws cov tub rog hais tias tus hluas tod yog leej twg, ua cas ho yuav tshaj li ua luaj. Thawj tub rog Xib Loov tsis yog ib tug neeg dog dig, tiam sis ua cas nws thiaj li muab tsis mus tus hluas tod. Thaum no thawj tub rog Hawj Xam Thaij thiaj li hais tias, thawj tub rog loj, tus hluas tod nws lub npe hu ua Luj Kis Tsawb. Nws tsuas yog ib tug tub rog tw kab xwb. Tub rog tw kab no yog cov tub rog me uas nyob puag nram tw uas txoj kab uas thaum lub sij hawm uas lawv los sawv ua tub rog, es sawv ib kab ib kab sab no puag nrad nyob puag nram qab xwb na. Mas tub rog no mas cov sawv nyob rau pem hauv ntej ces txhais tau tias yog cov tub rog uas tshaj li maj mam lias li ntawd no puag nram tw, puag nram kawg puag nrad. Ces cov puag nram kawg ces yog cov uas tshaj li me zog los yog cov tub rog me, ces lawv thiaj muab sawv puag nrad. Ces cov tub rog tw kab no txhais tau tias yog cov tub rog me no na, los yog tias lus Nplog thiab lus Thaib ces lawv hu tias plais thaum no na yom. Hawj Xam Thaij thiaj li qhia rau Zeej Keeb hais tias tus tub rog ntawd tsuas yog ib tug tub rog tw kab xwb. Zeej Keeb thiaj li tias raws li kuv ntsia, tus neeg ntawd ko tsis yog tub rog tw kab tiam sis nws yog ib tug neeg uas muaj txuj tshaj li. Cia li txhib nruas kom Xib Loos thim rov qab los tam sim no. Tam sim ntawd Zeej Keeb cov tub rog thiaj li txhib nruas tam sim ntawd, ua rau Xib Loos hnov nruas nrov, ces Xib Loos thiaj li thim loo rov qab los mus. Zeej Keeb lawv cov tub rog thiaj li nkag nav tuaj mus rau pem hauv ntej no ntag. Lub sij hawm no Luj Kis Tsawb nws tseem nres nrheev nyob rau pem no yeej tsis tau sab li ntag. Nws sab tes xis ces tuav rawv nws rab ntaj hmuv, caij nws tus txiv nees txho nyob rau pem no xwb. Zeej Keeb thiaj li nam qhi mus rau pem toj, Xib Loos los txog ntua, Xib Loos thiaj li tias, Thawj hauv rog loj, yog muaj teeb meem dab tsi koj thiaj li ntaus nees kom kuv thim rov qab los mus? Zeej Keeb thiaj li hais tias, Tus tub rog ntawm ko yog leej twg? Ua cas nws yuav muaj txuj tshaj li ua luaj? Kuv ntshai tias nyob tsam koj yuav muab tsis mus. Xib Loos thiaj li tias, Tsis txhob txhawj, nws tsuas yog ib tug tub rog tw kab xwb, thiab nws cov tub rog tsawg npaum li no, tsis txhob ntshai kiag. Zeej Keeb thiaj li tias, Tsis txhob tua yim. Lub zoov A Lis ntawm no yog lub zoov uas txaus ntshai heev, thiab tsis tas li ntawd kis tsua dawb ntawm no los nws yog kis tsua ntxim zoo nkaum tua neeg heev. Koj saib saib nraud seb ncho pa lug li ntawd. Txog txij nws yog ib tug tub rog tw kab xwb uas nws tuaj nyob ib leeg rau ntawm ko, mas txhais tau tias sab nraud yuav muaj tub rog coob. Xub Hnub tsis yog ib tug neeg ruam ruam, nws yuav tsum paub hais tias peb yuav los no nws yuav tsum npaj tos lawm ntag. Ces thaum no Zeej Keeb thiaj li caij nees nam qhi mus rau pem hauv ntej thiab hais tias, Tus hluas phooj ywg, Koj tshaj li kawg, koj npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Luj Kim Tsawb. Nej cov tim ko leej twg muaj txuj tshaj lij tshaj plaws nkag los nrog kuv sib tawm tsam ntag, kuv nyob ntawm no yuav tos txiav nej cov caj dab ntag. Zeej Keeb thiaj li tias, Zoo, kuv lub npe hu ua Zeej Keeb no, kuv los yog xeem Luj tib yam koj thiab. Kuv xav tau koj los nrog kuv hauj lwm. Luj Kim Tsawb thiaj li hais tias, Yog ib xeem tsis tau txhais tias yuav yog ib tog, kuv ua tsis tau hauj lwm rau koj. Qhov kuv ua tau rau koj ces txiav koj lub caj dab xwb, yog heev ces los tim no xwb ntag. Thaum lo lus no poob nroos xwb ua rau Zeej Keeb cov thawj hauv rog ces npau taws zom zaws, thiab twb yuav caij nees khiav tam sim ntawd mus muab Luj Kim Tsawb txiav caj dab. Tiam sis Zeej Keeb thiaj li cheem zoj thiab Zeej Keeb hais tias, Tsum tau, peb thim rov qab. Qhov chaw no yog ib qhov chaw phom sij, peb rov qab mus so, tos kom zoo caij nyoog tso peb mam li tsoo. Yog tias nws yog Luj Kim Tsawb, mas nws yuav tsum muaj txha nrab qaum khov, vim tsev neeg Luj tsis yog ib tsev neeg dog dig. Ces Zeej Keeb lawv cov tub rog thiaj li tau thim rov qab los mus nyob kiag nram nroog hauv taum no. Thaum no Luj Kim Tsawb pom cov tub rog Hmoob thim rov qab tag, nws ib ce mam li sib zog tam sim ntawd, ua kiag pa hlob hlob hu yuav luag tuag. Zoo qhov Zeej Keeb thim tub rog rov qab, yog txhob yog li ntawd mas ntshe nws tuag kiag. Yog Zeej Keeb lawv tuaj ces nws yeej yuav tiv tsis tau, vim rau qhov Zeej Keeb muaj peb tus thawj hauv rog muaj txuj tshaj lij heev. Tsis tas li ntawd los cov tub rog Hmoob coob tag npaum no, yog lawv tua ces kawg tuag xwb. Tiam sis Luj Kim Tsawb nws sawv caij nws tus txiv nees nyob khov kho ntawd qhov muag yeej tsis ntsais, ntsej muag yeej tsis phob ua rau lawv twv tsis tau li. Ces Luj Kim Tsawb thiaj li mam li thim rov qab los mus caum yawg Tswb Tuaj lawv qub qab lawm. Thaum no Zeej Keeb lawv rov qab los teev yeej tub rog kiag nyob rau hauv lub nroog Hu Taum. Npaj hais tias yuav so li peb hnub swb saum toj no, yuav rov qab tsoo nce rau sab qaum teb raws tua yawg Tswb Tuaj lawv, vim tam sim no tshuav kiag ib lub rooj vag me me xwb, ces lawv muaj yeej lawm. Yog tias tsoo dhau lub rooj vag me me no xwb, ces lub nroog Pem Ceeb uas yog qhov chaw loj ntawm pab pawg Suav liab kawg tawg, thiab nws yuav tsis nyuaj ntxiv qhov uas yuav sau tau teb chaws nyob rau zaum no. Tiam sis lub sij hawm no Zeej Keeb lawv tseem los npaj los so xwb, mas nyob rau ntawm lub nroog Hu Taum mus rau nram lub nroog Faj Tshaws no mas, nws kuj tsis ze thiab sai sai thiab na. Caij nees uas yog ib leeg caij nees ceev xa xov xwb no mas yuav yog tsib mus rau xya hnub nkaus thiaj li mus txog thiab. Mus rau lub nroog Faj Tshaws rau lub nroog Laus Ias los kuj tib yam nkaus, yuav yog rau mus rau xya hnub thiaj li txog thiab. Ces mam mus lub nroog Laus Ias rau puag nram lub nroog Vaj Hmoob, ces caij nees mus li 12 hnub thiaj li txog thiab. Ces hu tau hais tias mus lub nroog Hu Taum rau lub nroog Vaj Hmoob, ces yuav luag nto ib lub hlis, yog mus rov qab tuaj ces yuav luag nto ob lub hlis thiaj li tuaj txog. Ces kev xa xov nyob rau lub sij hawm ntawd mas qeeb qeeb tas zog, tsis sai raws li siab xav li na. Thiab tsawg tsawg tus txiv nees xwb thiaj li tuaj yeem khiav tau 20 tawm hnub yam tsis so li no. Feem ntau lawm ces cov tub xa xov ces puav leej caij txiv nees lub nroog no mus nres rau lub nroog tod, ces mus pauv txiv nees tshiab tod rau lub nroog nrad, pauv txiv nees tshiab nrad rau lub nroog pem li xwb na mas thiaj li yuav mus tau. Ho yog tib tug xwb no ces tsawg tsawg tus xwb thiaj li yuav tib pwm txog ntua chaw. Ua cas thaum no Zeej Keeb nws tseem npaj tub rog txhij vog, tub rog ces muaj zog ntxiag, zaub mov txhij vog lawm ntag. Yuav npaj hais tias yuav tuaj mus tsoo lub nroog txuas ntxiv pem toj no, uas yog lub nroog no yog ib lub nroog me ntsa seej me, tsoo lawm ces yuav tsum tawg xwb, thiab thaum no lawv yuav tsum swb xwb xwb li. Yog thaum lawv swb li no lawm ces yuav tsum yeej xwb. Tiam sis ua cas nyob nyob hnub no yog hnub thib ob cia li muaj ib tug txiv xob nees ceev tuaj puag qab teb tuaj txog ntua rau ntawm Zeej Keeb lawv yeej tub rog, uas yog ib tug tub rog xa xov puag nram vaj loog huab tais tuaj hais tias, ntawm no yog xov xa tuaj ntawm txiv huab tais Muj Yoom, yog hlob Tuam Meem Fuab thawj tub rog Zeej Keeb, koj cia li mloog. Cov tub rog sawv daws nrog rau Zeej Keeb lawv thiaj li tau mloog tag nrho. Tsab ntawv tau sau tseg hais tias kom Zeej Keeb cia li rov qab rau vaj loog huab tais Vaj Hmoob yav sai tshaj plaws, thiab rov qab kiag hnub uas tsab ntawv tuaj txog ntua, cia li rov qab kom tau xwb. Zeej Keeb muab tsab ntawv los saib ua cas yog Muj Yoom li tes ntawv tiag, hauv tsis sau dab tsi li, tsuas sau li no xwb. Zeej Keeb thiaj li nug tus xa xov tuaj tias vaj loog huab tais muaj teeb meem dab tsi tiag, ua cas nyob nyob txiv huab tais cia li xa xov tuaj kom kuv rov qab. Tus xa xov ntawd los kuj tsis paub hais tias muaj teeb meem dab tsi, nws tsuas qhia tau hais tias vaj loog huab tais kuj tseem nyob nyab xeeb li qub, tsis muaj kev tsov rog, tsis muaj plaub ntug dab tsi, tiam sis kuj tsis paub thiab. Zeej Keeb zog ntaug nphaws tag nrho, tsoo los ntev tas no, zaum no twb yuav muaj yeej lawm tiag tiag, tshuav kiag ib qho me me ntxiv xwb, ces muaj yeej kiag lawm. Tiam sis yawg txiv huab tais nws ua nws li cas lawm tiag, nws ho tseem hu Zeej Keeb rov qab thiab. Ntawm no yog txiv huab tais lus txib, Zeej Keeb tsis muaj hnub uas yuav tawv nyom dhau. Zeej Keeb kuj ntshai tias nyab tsam ho yuav muaj kev phom sij txog rau kab mob kev nkeeg, los yog tias muaj neeg ntxeev siab li cas, los yog tias tsam lam yog thaj yeeb li cas na lauj. Ua rau Zeej Keeb nyuaj siab kawg nkaus tsis pom qab yuav ua txog twg. Xav zaj tas zaj tuaj yuav ua txog twg los tsis zoo li. Hmo ntawd ib hmo, hnub ntawd ib hnub, Zeej Keeb yeej noj tsis tau ib pluag mov thiab pw tsis tsaug zog, nyob kiag rau tag kis kaj ntug sawv ntxov xwb, ces Zeej Keeb thiaj li tau txiav txim siab hlo lauj, hais rau Hawj Xam Thaij thiab Xib Loov nrog rau Vwj Pov lawv peb leeg, kom lawv cia li tu lub nroog Hu Taum no kom zoo, saib xyuas laj mej pej xeem thiab qhia kev coj noj rau laj mej pej xeem, kom lawv ntseeg txog txiv huab tais Muaj Yoom thiab tsis txhob ceeb ntshai, tsuas yog hloov txiv huab tais xwb. Ces kom lawv saib xyuas lub nroog no thiab khaws zaub mov noj, Zeej Keeb yuav rov qab lawm nroog Vaj Hmoob. Thaum no Hawj Xam Thaij thiaj li hais tias, Thawj tub rog Zeej Keeb, tam sim no peb twb yuav muaj yeej lawm tiag tiag, yog koj rov qab ces peb tub rog nres tag nrho. Yog peb cia lawv so dhau qhov ntawm no, yog lawv tawm rau tswv yim thiab lawv npaj tau taws peb yuav muab nyuag lawm. Yog li ntawd lub hwm tsam uas zoo ib yam li ntawm no, 1000 zaug no tsuas muaj ib zaug xwb. Tiam sis yus txoj sia no puas yuav nyob nto 1000 zaug, es peb yuav cia lub hwm tsam li no plam mus yeej yuav tsis tau kiag. Koj xav li cas xwb? Zeej Keeb thiaj li tias, Yam ntawm ko kuv yeej paub zoo, tiam sis tsis tuaj yeem yuav ua tau li cas, vim ntawm no yog txiv huab tais lus txib tuaj lawm, yuav tsum tau rov qab. Hawj Xam Thaij thiaj li tias, Yog li ntawd cia kuv coj tub rog nrog koj rov qab, vim kuv xav lawm hais tias nyob nyob txiv huab tais yeej tsis lam yuav hu koj rov qab zoo li ntawm no li, yeej yuav tsum yog muaj qee tsav qee yam dab tsi tsis haum txiv huab tais siab, los yog hais tias muaj neeg zij ncaug dig muag, zij ncaug ntxi muag rau koj lawm xwb ntag. Zeej Keeb thiaj li tias, Yam ntawm ko kuv paub zoo, kuv paub txog txiv huab tais tus cwj pwm zoo hais tias txiv huab tais tsis lam nyob nyob es yuav hu kuv rov qab yam uas tsis muaj lo lus los ab thiab npaim li. Tiam sis koj puas paub hais tias lub sij hawm sai sai los no xwb peb muaj yeej los lawm peb lub teb chaws, peb muaj tub rog txog tsib rau pua leej, 600 txhiab leej tub rog no. Cov neeg uas nyob rau hauv vaj loog lawv yuav tsum tsis txaus siab xwb. Yog tias peb coj tub rog rov qab lawv yuav tsum xav hais tias peb yuav sawv ntxeev siab rau txiv huab tais, ces lawv yuav siv lub hwj tsam no los txov peb, yuav rau peb cov Hmoob sib tawg. Yam ntawm no yuav tsum tshwm sim xwb. Yog li ntawd koj kav tsij saib tub rog nyob rau hauv no, txawm hais tias peb yuav plam lub hwj tsam no tsis tau tsoo tua cov nyuag Suav liab no lawm los tsuas yog peb lub teb chaws tsis tawg thiab peb tseem sib hlub xwb. Peb mam li nrhiav lawv lub tswv yim tawm tsam cov nyuag Suav liab no dua. Hawj Xam Thaij thiaj li hais tias, Zeej Keeb, yog li ntawm ko yuav ua cas koj mus ib leeg xwb nyaj tsam yuav phom sij ne, yog tias muaj neeg khwv ntxeev siab ib yam li koj hais ko. Zeej Keeb thiaj li hais tias, Koj tsis txhob txhawj, kuv ib leeg xwb los yeej tsis ua cas. Kuv yuav coj tub rog 50 tawm leej nrog kuv mus xwb, thiaj li tsis muaj kev phom sij. Kuv paub hais tias txhua yam no yuav tsum muaj ib tug neeg twg ua txhav nqaj qaum, xav tsis zoo rau lub teb chaws lawm. Txawm peb yuav tsoo mus ntxiv tsis quav ntsej los nws yuav muaj kev phom sij rau lub teb chaws, ces cia kuv rov qab mus daws thiab mus tu kom du tso. Hawj Xam Thaij thiaj li rov qab hais rau Zeej Keeb ntxiv hais tias, Zeej Keeb, zaum tas los no txiv huab tais Muaj Yoom yuav teeb tsa koj yog yawg hlob tus meem fuab uas siab dua ntais nyob rau hauv vaj loog uas qis zog los ntawm txiv huab tais xwb, tiam sis koj tsis lees, thiaj li ua rau muaj tej teeb meem no tshwm sim tuaj mus. Vim nyob rau hauv vaj loog tseem tshuav cov neeg muaj meej mom siab thiab loj tshaj koj uas yuav hais tau txiv huab tais. Yog li ntawd yog koj rov qab mus zaum no, yog tias koj tau hwm tsam rov qab tau raug teeb tsa los ntawm txiv huab tais dua, ces koj kav tsij lees txais kiag nawb. Puag thaum ub kuv ntsia koj yuam kev hais tias tej zaum koj yuav yog ib tug neeg tsis zoo, tiam sis tam sim no kuv mam paub lawm, tiag tiag lawm koj lub zeem muag thiab koj lub siab koj txoj kev xav txhua yam txhais rau laj mej pej xeem tag nrho xwb. Tsuas yog tus neeg tsis to taub thiab nkag siab txog koj laj lim xwb, lawv thiaj li xav yuav rhuav koj. Tiam sis kuv txaus siab yuav txhawb nqa rau koj, es koj nco ntsoov na, yog tias txiv huab tais teeb tsa koj ces kav tsij txais kiag xwb. Nco ntsoov hais tias peb cov tub rog sawv daws txoj kev cia siab thiab laj mej pej xeem sawv daws txoj kev cia siab hais tias lub ntiaj teb no yuav tiaj tus, yog nyob los ntawm koj ib leeg xwb. Zeej Keeb thiaj li hais tias, txhua yam ko cia lub sij hawm mam li txiav txim. Yog thaum kuv peev xwm twb tsis tau txog txawm kuv yuav txais los yeej nyob tsis ntev, tiam sis yog hnub twg kuv peev xwm txog lawm, txawm txiv huab tais tsis muab los kuv yeej yuav tau nce, es cia kuv mam li saib mus. Ces thaum no Zeej Keeb thiaj li tau coj tub rog 50 tawm leej nrog rau Zeej Keeb caij lub tsheb nees. Hnav ces khaub ncaws Hmoob ntaub pag, thiab nws nqa nws rab ntxuam tis yaj yuam, nqis rov qab los mus rau sab nroog Vaj Hmoob lauj. Es tiag tiag lawm, sab nroog Vaj Hmoob yog nws muaj teeb meem dab tsi tiag. Txiv huab tais Muj Yoom ho tso tub rog tuaj raws Zeej Keeb rov qab. Yam hnyav npaum li no theeb theeb hais tias tam sim no Zeej Keeb lawv twb yuav luag muaj yeej uas twb yuav sau tau teb chaws lawm tiag tiag, tiam sis ho tseem yuav raug rov qab li ntawm no thiab. Qhov tseeb tiag ces txhua tsav txhua yam no yog nws los ntawm Xu Hub lub tswv yim uas nws npaj tseg rau yawg Tswb Tuaj ntag, tiam sis yawg Tswb Tuaj ntsiab ntev tos tsis tau, ces yawg Tswb Tuaj thiaj li tau swb npluav rog zaum no lawm. Qhov tseeb tiag los nyob rau vaj loog huab tais Vaj Hmoob muaj ib tug yawg nom tswv mas lub npe hu ua yawg Tooj Yeeb no. Tus yawg no puag thaum ub kheev yog ib tug tub sab laj rau txiv huab tais Lauj Pov, ces nws yeej yog ib tug yawg uas muaj hwj chim kawg nkaus nyob rau vaj loog huab tais thiab. Tsis tas li ntawd los nws tus tub uas yog tub hlob ntawd yog ib tug thawj hauv rog tam sim no nyob rau hauv vaj loog huab tais, uas hu tau hais tias tseem muaj lub meej mom siab dua Zeej Keeb thiab na. Tiam sis tus thawj hauv rog no no ces nws ho coj nws ib pab tub rog tiv thaiv nyob rau sab ciam teb hnub tuaj puab rau sab Moos Kaus ntawd. Ho Zeej Keeb no ces nws ho nyob rau nws ib sab, thiab Zeej Keeb yog cov tub rog me uas nce los tom qab no xwb. Ces tus yawg Tooj Yeeb no no mas nws yog ib tug neeg uas nyiam nyiaj heev li na. Ces txawm yog leej twg yuav muab nyiaj ntiav nws los nws tuaj yeem ua hauj lwm tib si tag nrho, yog tias nyiaj txog li nws lub siab nyiam lawm. Yog li ntawd, yawg Xu Hub nws yog ib tug yawg uas nplua nuj kawg nkaus nyob rau sab Suav teb. Xu Hub thiaj li tau sau ib tsab ntawv tuaj mus rau yawg Tooj Yeeb hais tias kom yawg Tooj Yeeb cia li nrhiav kom tau ib lub tswv yim, hu kom tau Zeej Keeb rov qab nqis los mus cuag txiv huab tais. Lub tswv yim li cas los xij, hu kom tau Zeej Keeb rov qab ua ntej hnub xiab 20 ntawd, los yog hnub tim 20 ntawd. Ces Xu Hub tuaj yeem yuav muab 3000 choj kub, 3000 choj nyiaj, thiab 50 tus txiv nees, 50 pob tawb, cov ntaub pag uas zoo nkauj thiab kis kis ntawd pub rau yawg Tooj Yeeb. Mas ua ntej Xu Hub sau tsab ntawv no tuaj, nws muab rau nws ib tug mej zeej uas nws ntseeg siab tshaj plaws xa ncaj nraim tuaj mus cuag rau yawg Tooj Yeeb. Thiab thaum xa tsab ntawv no tuaj xwb, nws twb nqa yog ib txoj saw qe hlaws pov haum, thiab ib me nyuam thawv nyiaj uas muaj tag nrho yog 24 choj nyiaj thiab choj kub nyob rau hauv tuaj mus rau yawg Tooj Yeeb lawm. Ces Xu Hub nws tsis qhia hais tias nws yog leej twg, nws tsuas qhia rau yawg Tooj Yeeb hais tias tam sim no kom Tooj Yeeb cia li hu kom tau Zeej Keeb rov qab los, yog cia ntev tshaj ntawm no mas tej zaum Zeej Keeb yuav sawv ntxeev siab vim tam sim no Zeej Keeb muaj tub rog coob heev lawm. Mas Xu Hub yog ib tug txiv tuam los pav uas nyob rau pem ciam teb, nws ntsia pom li ntawd muaj kev phom sij, thiab tsis tas li ntawd los tam sim no kev tsov rog ua rau Xu Hub txoj lag luam mus tsis tau zoo, yog li ntawd Xu Hub thiaj li xav kom yawg Tooj Yeeb hu Zeej Keeb rov qab los mus. Mas Xu Hub nws yeej yog ib tug neeg uas paub yawg Tooj Yeeb lub siab zoo vim thawj txiv tsav xwm ces yeej yog ib hom uas paub luag paub yus yam zoo tshaj plaws. Thaum yawg Tooj Yeeb pom li ntawd tag, tsab ntawv sau tuaj thov ua ntej xwb twb tau txais khoom plig ntau npaum li no lawm, paub hais tias tus neeg no yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj nyiaj, tom qab tag yuav tsum tau xwb. Ces yawg Tooj Yeeb thiaj li tau txais, thiab tias mam li ua raws li Xu Hub tej lus. Thaum no nyob rau hauv tsev sib sab laj, yawg Tooj Yeeb thiaj li tau hais rau txiv huab tais Muj Yoom hais tias, tam sim no Zeej Keeb nws tau tawm tsam yeej lub nroog Loov Iam, nroog Xoom Yoom thiab nroog Hu Taus lawm. Mas Zeej Keeb muaj tub rog txog li 700,000 leej, hu tau hais tias tseem coob tshaj li huab tais Vaj Loog cov tub rog lawm thiab. Mas yuav muaj kev phom sij, vim muaj cov neeg nyob rau pem ciam teb luag tej sau ntaub sau ntawv xa tuaj coob kawg nkaus hais tias nyob tsam Zeej Keeb yuav sawv ntxeev siab thiab sau teb chaws, ces kom txiv huab tais cia li hu Zeej Keeb rov qab los ceev ceev. Tsis li ntawd mas kom txiv huab tais cia li xa xov mus rau Zeej Keeb kom cia li nres kev tsov rog tsis pub tua Suav liab ntxuav mus ntxiv. Li cas los twb tau ciam dej ciam av ntau thiab tub rog coob tag npaum li no lawm. cia nyias nyob nyias ua lub teb chaws thaj yeeb, tsis txhob muaj kev tsov rog es kom laj mej pej xeem thiaj li tsis ntsib kev ntxheb ntxhov. Yog tias Zeej Keeb tsis mloog, es Zeej Keeb tseem peem tua mus ntxiv, ces txhais tau tias Zeej Keeb yuav tsum sawv ntxeev siab xwb. Ho yog tsis li ntawd ces cia li xa xov kom Zeej Keeb rov qab los. Yog hais tias Zeej Keeb rov qab los es los nrog coj tub rog los yam coob kawg nkaus, ces txhais tau hais tias Zeej Keeb yuav tsum rov qab los tua txiv huab tais thiab tawm kev tsov rog xwb, kom txiv huab tais kav tsij hu cov tub rog loj thiab npaj tub rog nyob hauv no txhij vog tos. Es yog tias mus soj ntsuam yog Zeej Keeb los ib leeg xwb, ces tsis ua cas, tiam sis yog Zeej Keeb coj tub rog los ces kav tsij muab Zeej Keeb ntes thiab tua pov tseg xwb. Thaum yawg Teej Yeeb tawm lub tswv yim no los mus ua rau ntau tus nom tswv thiab ntau tus thawj hauv rog uas tsis paub ib num ib nem nyob rau hauv vaj loog lawv kuj npau taws thiab chim siab kawg nkaus. Vim yawg Tooj Yeeb mas yog ib tug neeg uas txawj rau tshuaj rau nws cov lus heev. Nws piav thiab tuaj leej twg tog mus lawm ces zoo nkaus li tus ntawd mas yeej yog li yog, thiab tau hais tus twg lawm ces zoo nkaus tus sab tod ces yeej txhaum li txhaum mus lawm xwb. Mas yeej muaj coob leej ntau tus nom tswv thiab thawj rog uas xa ntawv tuaj foob Zeej Keeb kawg nkaus li hais tias tsis pub Zeej Keeb tawm tsam mus ntxiv, es kom Zeej Keeb cia li nres thiab tsis pub Zeej Keeb nce meej mom. Mas cov neeg uas sau ntawv li no tuaj mus rau txiv huab tais mas yeej coob kawg nkaus ua ntej no lawm na. Ces thaum no yeej paub hais tias cov neeg tsis tshua nyiam Zeej Keeb mas muaj coob, vim Zeej Keeb nws nce qib sai dhau lawm, tuaj nce tuaj txeeb yeej lawv cov meej mom tag rau lawv tsis txaus siab. Thiab tsis tas li ntawd los Zeej Keeb yog ib tug me nyuam hluas xwb. Luag tej nom tswv luag tej ua hauj lwm rau txiv huab tais Lauj Pov los tau 20 tawm xyoo 30 tawm xyoo es luag tej meej mom twb tsis tau txog li ntawd. Zeej Keeb nyuam qhuav los ua hauj lwm tau ob xyoos xwb, Zeej Keeb peev xwm dhia ntawm ib tug me nyuam tub rog nyob puag nram twg nce los mus yog kiag yawg hlob tus meem fuab nyob kiag rau puag pem taub hau, hu tau tias hla lawv ces ua rau lawv chim siab kawg nkaus. Hais txog qhov hais tias Zeej Keeb yuav ntxeev siab, ces Muaj Yoos nws yeej tsis ntseeg thiab Muaj Yoos yeej paub zoo hais tias Zeej Keeb tsis yog ib tug neeg uas zoo li ntawd. Ces thawj thawj hnub lawv sab laj Muaj Yoos, Muaj Yoos tsis pom zoo. Muaj Yoos hais tias thawj tub rog Zeej Keeb yog kuv tus thawj tub rog uas saib xyuas kuv thiab yog tus uas kuv teeb tsa mus saib ces tej cav. Nws tsis muaj hnub uas yuav sawv ntxeev siab rau kuv ib zaug kiag. Hais txog qhov yuav tawm tsam nce ntawd nws yog txoj kev muaj yeej los ntawm peb cov tub rog Hmoob. Yim txeeb tau ciam dej ciam av ntau mus cag ces peb yim nyab xeeb npaum li ntawd xwb, ntawd tsis muaj teeb meem. Tiam sis thaum no lauj, lawv sab laj los tau peb hnub nkaus, hnub thib peb los Muaj Yoos puav leej hais ib yam li qub ntawd xwb. Tiam sis ua cas nyob los rau hnub thib peb no, ces txawm muaj ib tug neeg hais rau Muaj Yoos hais tias tam sim no Muaj Yoos tus poj niam, tus khub qhaib ntawd tab tom nyiag tham hluas nraug. Nws muaj ib tug hluas nraug uas nws hlub heev, nws nyiag tham. Niaj hnub nyiag sau ntawv mus rau, muaj neeg soj thiab ntes tau lawm. Thaum xub Muaj Yoos kuj tsis ntseeg, tiam sis ua cas thaum lawv thauj cov ntawv los mus rau Muaj Yoos saib tus tes ntawd ces yog Thaj Yeeb tus ntag. Thiab tsis tas li ntawd, los tseem muaj tej khoom plig uas nws xa mus rau nws tus hluas nraug thiab, tiam sis tsis paub hais tias nws tus hluas nraug yog leej twg li. Ces thaum no thiaj li ua rau Muaj Yoos chim siab kawg nkaus, tiam sis nws tsis qhia rau Thaj Yeeb, nws khib thiab npau taws rau Thaj Yeeb kawg. Muaj Yoos thiaj li xav hais tias tej teeb meem no Muaj Yoos yuav tuav tsis tau, daws tsis tau, tsis muaj leej twg uas Muaj Yoos yuav ntseeg siab uas yuav sab laj txog tej no. Ces Muaj Yoos thiaj li tau kom cov tub rog lawv mus soj thiab ntes kom tau tus hluas nraug los. Ho Muaj Yoos thiaj li tau sau tsab ntawv rau tub rog xa tuaj mus rau pem Zeej Keeb kom Zeej Keeb cia li nqis rov qab los nrog Muaj Yoos daws tej teeb meem no. Vim tsuas muaj Zeej Keeb xwb uas Muaj Yoos thiaj li yuav ntseeg siab thiab piav tau tej no ib puas tsav yam rau, hais tias tsim nyog yuav ua cas, vim tam sim no Muaj Yoos lub siab ywj fab ywj fwj tawg ntsoog tag li lawm. Muaj Yoos thiaj li tau los mus ntsib Thaj Yeeb, thiab los mus tshawb hauv Thaj Yeeb lub txaj, thiaj li tau pom tias nyob rau Thaj Yeeb qab hauv ncoo ua cas ntawd muaj ib lub kauj toog. Tiam sis lub kauj toog no yog lub kauj toog txiv neej, saib xwb yeej paub hais tias yuav tsum yog hluas nraug muab rau. Muaj Yoos thiaj li nug hais tias lub kauj toog ntawd yog leej twg lub. Ua cas Thaj Yeeb twb muaj Muaj Yoos lawm, Thaj Yeeb thiaj li tseem siab phem ntxeev siab tau li no rau Muaj Yoos. Kuj ua rau Thaj Yeeb nws quaj quaj thiab tsis pom qab yuav hais cas. Thaj Yeeb qhia tau Muaj Yoos hais tias lub kauj toog npab ntawd yog tus neeg hauv Thaj Yeeb lub siab lub. Thaj Yeeb lees txais tias Thaj Yeeb yeej ua txhaum lawm, yog Muaj Yoos yuav tua los thuav tua Thaj Yeeb xwb, es txhob raws tua tus neeg uas muaj lub kauj toog ntawd. Muaj Yoos haj yam chim siab lug thaum hnov Thaj Yeeb tej lus no. Yav tas dhau los xav hais tias ntshe yog lawv lam iab liam xwb, tiam sis thaum hnov kiag Thaj Yeeb lub ncauj hais los mus li ntawd lawm, thiaj li ua rau Muaj Yoos chim siab kawg nkaus, xav hais tias yuav muab Thaj Yeeb tua pov tseg los yog muab Thaj Yeeb xa mus kom deb tshaj plaws xwb. Tiam sis tos Zeej Keeb los txog, seb Zeej Keeb hais li cas tso. Muaj Yoos thiaj li tau rho ib ncuav pias rau Thaj Yeeb sab plhu, thiab cem Thaj Yeeb hais tias, koj yog ib tug poj xyob txhiaj, kuv tshuav qhov twg zoo tsis txaus rau koj es koj tseem mus tham hluas nraug thiab koj tseem khaws lawv tej puas pheej los cia thiab. Tos kuv tus thawj hauv rog los txog tso, kuv yuav muab koj coj mus tu kav theej. Koj puas paub tias koj ua rau kuv lub koob lub npe puas loj npaum li cas? Ces Muaj Yoos kuj tau txhib tub rog npog tej no tag nrho tsis pub rau leej twg paub, thiab kom cov tub rog uas nws ntseeg siab tshaj plaws, cov neeg uas muaj txuj ntawd mus soj seb tus hluas nraug yog leej twg. Thaum no ces Muaj Yoos nyuaj nyuaj siab ntxhov ntxhov siab tas zog. Muaj Yoos thiaj li tau tso txoj kev uas saib xyuas tub rog thiab vaj loog no tso rau Yawg Tooj Yeeb yog tus uas saib xyuas hauv vaj loog no kom du lug tos txog hnub uas Zeej Keeb rov qab los txog tso muaj dab tsi lawv mam li tham. Ces thaum no nkag kiag rau li Tooj Yeeb lub hom phiaj lawm lauj. Tooj Yeeb thiaj li txhib kiag tub rog mus laj cuj li 30 txhiab daj npab rau puag pem ub, hais tias seb Zeej Keeb rov qab los coj tub rog coob los tsawg. Yog tias coj tub rog coob ces kom cia li rov qab maj nroos los cia luam lus rau Yawg Tooj Yeeb paub es lawv yuav npaj tub rog tawm tsam nrog. Ho yog tias Zeej Keeb los tsawg no ces nrhiav seb puas muaj zoo hwv tsam cia li nyiag muab Zeej Keeb txov ya kev ya ncua kom tuag mus xwb. Vim tiag tiag lawm Yawg Tooj Yeeb no nws yeej tsis nyiam Zeej Keeb thiab vim Zeej Keeb nce los sai dhau lawm qhov ib. Qhov ob los Zeej Keeb no nws yog tus uas raug zoo tshaj plaws rau txiv huab tais Muaj Yoos. Mas tom ntej no tej zaum Zeej Keeb no yuav tau nce los yog yawg hlob Toom Meem Fuab nyob rau hauv vaj loog huab tais. Yog thaum Zeej Keeb dhau los yog yawg hlob Toom Meem Fuab lawm ces txhua tus yuav ua tsis tau li cas rau Zeej Keeb. Qhov thib peb ces yog tias tuaj yeem yuav muab Zeej Keeb rhuav tshem tau ces tseem tau txais paj tshab paj ntsig los ntawm Xu Hnub thiab. Ces Tooj Yeeb thiaj li rau siv lub tswv yim no rau Zeej Keeb yam uas Muaj Yoos yeej tsis paub kiag li ntag. Ho Zeej Keeb los nws tseem tab tom caij nees los yuav txog rau hauv vaj loog huab tais Vaj Hmoob thiab xwb lauj. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej caum caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Nco ntsoov txhob nco qab like thiab subscribe pub rau kuv txawm rau qhov koj thiaj yuav tau txais mloog ntu yav los tom ntej no. Es cia rau peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm ntu. Mam li nyob zoo nej es ua tsaug ntau.